Wa ya bẹdẹ nẹ, ẹghẹ erhunmwu ima ye o. Ẹhẹn. Ebe ne ọ wanrẹn khare vbe ebe Psalm uhunmwu 5, ọ ya yan ye eha, uvbi 5. Ọ khare wẹẹ, Nọyaẹnmwa Osanobua, emwi ne ọ kọnkọn, emwi ne ọ kọnkọn, ẹ wẹ ya wan eni ọmwa. Osanobua rẹ ọmiọnmwa fan. Nọyaẹnmwa Osanobua, emwi ne ọ kọnkọn, emwi ne ọ kọnkọn ya wan eni ọmwa. Wẹ ọ vbe re ọmiọnmwa fan. Nọyaẹnmwa fiangbe vbe ọnrẹn ni, ye ima khian, isẹ, ima guan kan na rẹ, emwi ne ọ kọnkọn ọghe Osa. Emwi ne ọ kọnkọn, emwi ne ima sẹtin rẹn ototọ ẹre, ọ gbunu ọghe Osa. Ọlọghọ ọmwa, okpokpo gha gbọn hia vẹ ghẹ isi koko. Nọyaẹnmwa Osanobua gha, ọ gha ghẹ ẹre, ọ na ye orhiọn ẹn wo yọ, eya ẹre werriẹ. Eya ẹre werriẹ. Ọlọghọ ọmwa ya fẹ, Nọyaẹnmwa Osanobua, ọ gha ghẹ ne ọ wo yọ, ne ehia werriẹ o, isẹ. Wẹ ghe, emwi ne ọ kọnkọn ne Nọyaẹnmwa Osanobua ru. Wa gia rrie, ekhọe ma gha rrie ivbi Izrẹl ẹghẹ ne I na rre ẹvbo ọkpa na tie Egypt. Egypt ni Africa, ima otọ emwa nekhuẹ, ẹ i nọ o. Iran ghi zẹ lu iran, iran ghi zẹ wu iran, zẹ vbe ọviẹn. Obọ na gha dian na tutu Osanobua. Osanobua na ke odukhunmwu ghẹ ẹre, ọ na wo yọ, ọ na gie yọ. Ẹ i miẹn fan na rre. Emwi ne ọ ghi ru ne ọ ya miẹn fan, ọyunnuan, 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 ẹ i hia khin. Na ka tọ kpa vbọ. Emwi igbe, ẹ Osanobua wẹ ne Mose diẹn gie uhunmwu, ne ọ ya ighọnghẹn ivbi Egypt, rhunmwuda ima ho ne ivbi Izrẹl kpa. Emwi igbe. Ne ọ ka, erha ne ọ rhie mwẹ obọ, wẹ ne ọ rhie ẹgbe otọ ghe, ọ na rhie ẹgbe otọ, ọ na khian ẹyẹn. Ọ na wẹ ne ọ ye obọ mu ẹmwẹ rhunrhun, ọ na ye obọ mu ẹmwẹ rhunrhun. Ọ kevbe kpa na wẹ ne amẹ ne ọ wa rro ẹvbo hia fẹ, ne ya khian sagiẹn sagiẹn, ehia na khian sagiẹn sagiẹn. Ọ na wẹ ne ọ rhie ọkpọ ni, ọ rhie yọ, ọ rhie yọ, ehia na vbe amẹ na vbe ama. Ọ na wẹ ne ẹki ọgọdọ ne ọ wa gba ore ni hia fẹ, ẹki ọgọdọ ne ọ wa gba ore ni hia fẹ. Emwi uwu ughan, emwi uwu ughan, ne okiekie ne ọ i wegbe vbọ, ọ na wẹ ne iran gbe owan, ne iran ye sagiẹn ya wẹ okpo, ne iran ya rra okpo. A miẹn wẹ agẹre ne ọ dia do gbele mwẹ oghọ, ọ ya dẹghe okpo ne iran kevbe sagiẹn ne ọ rrọọ, ọ i gberra. Emwi ọyunnuan, emwi ọyunnuan, Osanobua ya miẹn ivbi Izrẹl fan. Ọ miẹn iran fan ne iran kpa vbe Egypt rre nẹ, ọ ma fo vberriọ. Avbe eghian na gha khu iran khian tẹtẹtẹtẹ. Iran khu iran la igbo. Iran do khu iran zẹ ọkpẹnzẹ, ẹzẹ gbodẹ, iran ma rẹn ekhẹ ne iran khian la. Osanobua na wẹ ne Moses rhie ọkpọ ne ọ guẹ na wẹ ne ọ rhie ẹdẹ ẹzẹ ni, ọ na rhie ẹdẹ ẹzẹ ni, ẹzẹ na wa eva. Ivbi Izrẹl na levba gberra. Ivbi Fero ghi dee, iran khu iran ne ọ khu iran dee, iran ghi la ọ, ehia na wulo ye uwu ẹzẹ. Iwinna ọyunnuan. Iwinna ọyunnuan ne Osanobua winna, ọ rre uhunmwu otagbọn. Wa ghe emwi ne I ya fẹ ne ọ lẹga mwa, emwi eso ne ọ do gha sunu, ọ rhie ma ima wẹ, ẹhẹn, erriọ emwi na na ye kẹ rre do a dia. A ma rẹn, Osanobua ye unu, ọ ye obọ gu ẹre ne ọ na ye vberriọ, ne ọ na furre na la. Otọ na rhie owẹ ye na, ẹvbo eso vbe rrọọ na vbe gbe ohio, ẹyin otọ vbe gbe ohio, ọ wa gbe ohio, emwi ne ọ rre uwẹ ya fẹ, ọ wa gue. Ẹzẹ ne u miẹn na, eso vbe rrọọ ne ọ vbe ye ẹkpa, ọ wa vbe hula ore, ke owa, ke erhan, ke irri, ọ wa mu ne hia gbe otọ. Ẹhẹn, ọ vbe sunu vbe ebo. Eso vbe rrọọ, eke ne emwa na ru emwi, eke ne emwa na rrie, ne na da. Iran wa sẹ evba, erhẹn wa lẹ, ọba wa lẹ, to ke owa ghi rrọọ o, ke erhan ghi rrọọ o, ke irriọ ghi rrọọ o, ẹgbọ rrọọ o, ogọ rrọọ o, ọ wa miẹn hia. Han, erriọ nọ. Sokpan, Osanobua gha deghẹ emwi ne ọ lẹga mwa na ya fẹ, rẹn gha wo yọ, ọ na gie yọ, ọfumwegbe ghi rre. Ivbi Izrẹl ghi miẹn vbene iran Osanobua ya winna hẹ, ọ na gele yan nuan. Emwi ne Osanobua ya winna, ọ yan uwẹ nuan ra? Ọ yan uwẹ nuan ra? Wẹ ghẹ re ne u gele wẹ Osanobua ọkpọlọ gbe. Wẹ ghẹ re ne uwẹ vbe kha wẹ, iye, imẹ wa ye tuẹn, emwi ne Osanobua ye ọkọnkọn o. Wẹ ghẹ re ne u vbe fi orhiọn werriẹ. Te uwẹ kha wẹ, wẹ okpia, wẹ ọdazẹ, wẹ ọyanmwẹ hia. Ẹ te uwẹ kha wẹ, wẹ ẹtin ne ọ ya ru emwi. Sokpan wa miẹn emwi ne Osanobua yi, u na miẹn emwi ne Osanobua ru, ọ khẹke ne u kha vbe Osanobua kpọlọ gbe. Osanobua kpọlọ gbe. Wẹ ghi ta vberriọ, vbene ivbi Izrẹl vbe ta, wẹ ghi mu egbe rre otọ ne uwa ya ga. Wẹ mu egbe rre otọ ne uwa ya ga, emwi ne ọ kọnkọn, iran do vbe ẹdagbọn ruẹn. Ẹsẹ wẹ a ye uwẹ a ma rẹn sẹ, ẹsẹ wẹ a ye uwẹ ebiebi. Osanobua ne ọ rhie iyobọ nuẹn ẹghẹ, ọ ya gualọ o, isẹ. Erhunmwu, ekpọnmwẹ kevbe urhomwẹ ọ wẹ Osanobua ne erha mwa. Emwi ne u ru vbe agbọn ọkọnkọn gbe, ma sẹtin vasa ẹre. Emwi ne ọ ma sẹtin vasa ẹre, wẹ u jan hia. Ta nọghodua, ẹ gie iwinna ọyunnuan fo vbe ẹdagbọn mwa o. Ẹ gie iwinna ọyunnuan fo vbe ẹghẹ mwa o. Lahọ sẹ mwa, agbọn ne u mu ne ima, ẹ gie hia ginna mwa o. Ne ima na kpọnmwẹ khian, ma ru khian, ẹdẹdẹ mwẹ ẹdẹ, ya sẹ ẹdẹdẹ mwẹ ẹdẹ, ya sẹ ẹdẹdẹ mwẹ ẹdẹ, isẹ.